No nii, täna on see rõõmus päev, kui me võtame ette siis selle koletise mootori, sest meie motorist Kaspar on tulnud Siililt tagasi, ta ütles, et iga okas loeb ja oli kohustatud sinna minema. 2 nädalat istus metsas, see oli muidugi kihvt aeg, et see oli kõige külmem aeg üldse vist Eesti kevadetest. Aga Tõnn lõpetab siin juhtneid, nagu te olete näinud. Ma olen siin selle kõik juba üles filminud. Vaata, kui palju läheb ühele träägiautole juhtneid tagasilla juurde. Kuule, mis kuradi asi see nüüd on? Ma olen näinud träägiautosid, millele ühtegi juhet lähed siit auto keskelt tahapoole. Siin kõik on varuvariandid. Varu või? Muidugi. Sa pead kaalu lihtsalt varuks või? No just. Te ei tea kunagigi, et kui tekib soovi oma nurga kõrgusandureid. Udutulesid. Jah, kõrgusandureid vaja saada. Okei, meil on siin väike mõte, siin IR-andurid ka kunagi panna, eks ju. Kui hakkame ikka selle autoga viite sõitma, siis on valmidus olemas. Ja mis siin muud on? Siin taga andurid, siis aku läheb taha kaalu pärast. Mis siin veel taga on? Tulede juhtned. Suretused, sellepärast, et siin on vaja tagant otsast see auto välja suretada. Ja kui te siin näete, siis siin on see mock-up mootor, on ju. Praegust Magnus tegeleb nende klapikambrigaantega. Ja nüüd lähme siis sinna lubatud uue mootori juurde ja vaatame, mis Kaspar asjast arvab. Kuule, halloo! Noh, kus Siilil läks? Siilil oli natuke jahe. Aga said sa muidugi targavust ka seal või tuli meelde midagi või? Ei, selles suhtes meelde tuli küll kohe jah, nagu naksost täis, nii kui metsa jõudsid. Ma arvan, et kui peaks selline sõjaolukord olema, siis esimene pauk ja tuleb nagu nii meelde kõik asjad, et... Eks küll, jah. Või on see, et kui pauk käib ja lased jalga. Aga okei, ärme rohkem sellel teemal peatu. Meie selja taga on siis tegelikult see asi, milleks me siin kogunenud oleme, jah? See on jah, meie esimene Billet 2Z-blokk siis. Jah, sest et minul on kogemus Billet mootoriga oma mootorist, ütleme siis VQ mootorist ja siis 2Z puhul oli natukene tume maa see asi, aga mootorit me oleme juba näidanud, aga nüüd räägi, kuidas see asi välja hakkab nägema, sest et ma saan aru, et mašiinimine on tehtud. Jaa, selles suhtes see blokk tuli juba nii, et põhimõtteliselt oli kõik mašiinitud, et vändatunnel oli juba tehtud õigeks, siis silindrite seinad olid ka juba puuritud õigeks nii-öelda, eks ju. Ainult, mis oli tegemata, oli siis kolvi järgi hoon nagu, et see fine tune, et hooni ei olnud veel, et selle me pidime laskma Soomes teha, selle hooni. Tekipind oli juba lastud sirgeks ja õigeks kõrguseks, kui me kasutame vaskkaarnetiindit. Siit on umbes 10 on üle. Jah, ja siin on need sooned ka nende... Oorõngaste jaoks, või traadi jaoks. Ei ole, siin on need pronksrõngad, jah? Pronksrõngad sellised, jah. Need on siis need, siin on väiksed servakesed. Mis siis selle heitgaasi ära tihendavad. See läheb siis nii pidi siia peale. Jah, siia soonda. Lähebki täpselt. Ja miks on need teraspinnad ja pronkspinnad kõrgemad kui siis alumiiniumpind on see, et alumiiniumpind tahab kuumaga rohkem tõusta ja siis ta tõstab kaane, ütleme siis silindri pealt lahti ja sellepärast alati on need pinnad kõrgemad, et kui mootor kuumeneb, siis see tihedus jääb. Alumiinium paisub alati rohkem. Nüüd hakkad kokku laaduma, ma tean, et see kolvid kepsud vist omavahel juba laulatasid ära. Kolvid kepsud ma võin kokku jah, sest need olid ainust asjad, mis mul olid. Ülejäänud oli Soomes või blokk oli Soomes midagi. Rohkem ei saanud. Kaua selline tööaega võtab, et sa ära komplekteerid? See rõngaste võilimine muidugi? See komplekteerimine on ütleme 1 päev, aga kõik see eeltöö, mõõtmine, rõngaste tegemine, seal läheb ütleme mingi 3 päeva ilusti ära. Nädalane protsess põhimõtteliselt. Jah, et põhimõtteliselt on, et see Kareli piiraja mootor tegin ka vist 5 päevaga, kus olid ka kõik... See on koos selle jutustamisega? Ei, jutustamine käib siin tänapäeval käib asja juurde juba, jah.
aga noh, samamoodi jällegi, et ma panen kõigepealt nagu tavaõliga ehk siis vedelõliga panen vända sisse, proovin, kuidas vänt ringi käib, kas vänt käib sujuvalt ringi. Kui käib sujuvalt, siis ma tean, et kõik on hea siin ja ma võtan uuesti lahti, puhastan ära ja siis ta läheb juba montaažimäärdega, mis on siuke paks kleepekas, et kui ma seda vänta siin ringi ajan veel tükk aega, siis ei juhtu midagi, pluss esimene käivitus on ka tal kindlasti parem. Valgu välja sealt vahel. Jah, sest jah, see tavaline vedelõli on, siis see voolab lihtsalt välja ja siis kui ajad kuivalt ringi mootorit, siis võid nagu juba kahjustada saalt. No aga annan kaamera mehe kätte, las ise filmib, tõmbab väikese timelapsi ja filmib kõik üles, sest et ma ei jõua siin kõrval seistes, mul on ju vaja seadistama jälle minna. Nii et igal juhul mina soovin jõudu ja nüüd tuleb panna ikkagi tuli ahjule alla, sellepärast et võistlus on ju tegelikult ukse taga juba ja need siilid ja igasugused okkad on meil natuke graafikut ära rikkunud, aga noh, mis teha, kohustused riigi eest tuleb täita. Ja nagu me teame, siis Kaspar on kohusetundlik, ei viili, siis tuleb nüüd teha ööd ja päevad tööd, et saame selle auto rajale. Kuule, aga davaika. Olgu. Tegi esimese korra kõige keerme. Uskumatu. No need tüüs on mul, pimedad tüüs on veel, et saab. Et kui väheks jääb, siis võtad lahti päevad suurema. See on 2 milline või? Jah. Mis tuulid juba läbigi, et vaasti? Hakkab vähemalt kuju võtma. Kuidas see kuivas ilusti? Jaa, siin ma vaatan, et hästi õrnalt on. Ta pressib välja, on ju? Aga hästi õrnalt. Jah, ta nii peabki, jah. Ja see ongi naljaks, et kui sa silikoni paned, siis see on ropult paks selle, vaata, ta ei ole väga. Jah, silikon kuivab nii kiiresti ka, vaata kohe. Noh, mõtlesin, tulen vaatan, kuidas teil läheb. Pikad õhtud, pikad päevad. Teed lisarulli, jah? Tööd. Segad. Ei saa fänne jätta ja nälge. Korraks vead vänni alt ja ongi läinud. Kõrval garaaži. Fännid minu pärast. No ikka sinu pärast, ikka. Sul on oma fännipaas, mul on oma fännipaas. Kui palju tahad? No väike pinge peab ikka olema. Vastas on. Oota. Ei, pane natuke rohkem. Miks? Natuke rohkem. Et ta ikka natukene miinusesse pane ikka. On ju? Ei, pane veel. Vaat niimoodi. Ma näen, vaata, et siis ei ole tal üldse loperdamise ruumi. See on lisarullika tegelikult vajalik, sest see mootor hakkab käima 10 000 pööret. Ja oleks hea, kui see rihm ei läks resonantsi. Ja nüüd ma saan aru, et isegi kui see komplekt kokku pandi, siis rihm läks liiga pingule algselt. Ja nad, mis te tegite, Tõin, võtsite siit pinguti tallast maha alt ja siis sellest pinnist või? Ja et saaks natuke lõdvemaks, sest et tegelikult on see teema, et kui mootor kuumeneb, siis kogu mootor tõuseb, kaan tõuseb piltlikult öeldes koos nende nukaratastega ja see rihm läheb veel rohkem pingule ja siis käib plaks ja murrab pingutilt jala pealt selle poldi maha, nii et seda me ei taha ja sellepärast sai siis natuke upgrade itud. See võib rihma katki ka tõmmata. Jah, seda ma ise pole näinud, aga teoorias on see võimalik, jah? Sa oled ise näinud või? No ma olen YouTube'is kuulnud, vaata, et paisumisega on nii palju tõusnud, et rihm läheb pooleks, jah? Siis peavad head pinguti poldid olema. No nõrgem koht on verele lihtsalt, jah.
See muidugi on vähe kõvem rihm, see on mingi Kevlar kuradi seguga rihm. Aga ma võin teile oma kogemust rääkida, mul oli kunagi VG mootoriga träägiauto aastal 2004 kuni 2000, noh, mis iganes aasta nüüd oli, aga igal juhul kuskil 2007 ma siis tegin sinna mingi 200 000 kroonise mootori ja esimesel katsel seal Haapsalu lennuväljal siis koha peal siis sai natuke paarutatud kapoti all ja käis plaksti, viskas rihma üles ja kõik klapid käisid pähe ja need klapid on siiamaani kuskil garaažis nagiks. Ja tollel hetkel oli muidugi selline tunne, et võtke see auto ja kus kurat mina ei viitsi enam rohkem sellega tegelda. Aga mis oli põhjus, oli see, et VG mootoril on ka, ütleme siis ta on V-mootor ja tal on kaks sellist rihmaratast veel siin kõrval ja sinna all oli siis üks pingutus või ütleme siis stabiliseerimisrull, mis siis hoidis seda seal ratta peal pingul ja see polt murdus jala pealt ära ja see põhjus oligi selles, et rihm oli algselt natuke liiga pingul, et ta ei saanud, pingut ei andnud rohkem järgi. Ja kuna rihm oli ka selline kõva kredirihm, siis nõrgem lüli andis järgi ja polt läks jala pealt plaks ja oligi kahju tehtud, nii et seda me siin enam peale neid aastaid ei ole enam korranud, sest et isegi kui ketiga mootor, siis pead vaatama, et sellel ketil oleks võimalik lõdemaks minna, et ei juhtuks samamoodi. Aga noh, meil on siin viimased päevad, see mootor läheb nüüd vahele ja siis juba dünosse, nii et siin aega ei ole, sest et järgmine nädal me peame temaga juba juhti hakkama testima. Ja kui see on tehtud, siis tuleb juba juuni 14-15 tuleb juba võistlus, nii et selleks aeg peab valmis olema. Kui me praegu vaatame, siis paari päeva pärast see auto peab käima, nii et mõelge ise. Sina arvad? Käib. Käib, jah? Kindlalt käib. Noh, on ilus asi, on, jah? On üks ilusamaid. Üks ilusamaid, mida oled siin teinud, jah? Ma usun küll, jah. Noh, see mootor on põhimõtteliselt alumiiniumkärakas. Kõik asjad on alumiiniumid. Nuppvõll, väntvõll ja need kepsu... Jah, poldid ja kepsu kolvi see pinn on rauast, eks ju, ülejäänud on kõik alumiinium. No näed, siit paistavad. Jah. Aga noh, see kombo, mis me praegu siin kokku panime, see on tegelikult USA-s sõitnud 5 sekundit 5,7. Ainuke, mis vahe on turbode suurus. Et me peame lihtsalt turbo suurema panema ja tuleb. No Eestis ei ole sellist radagi, et sõita niimoodi. Eestis ei ole, jah. Aga noh, ütleme nii, et mis siis tulevikuks upgrade'i mõttes on, et kui nagu tõesti ongi plaan, et hakkaks 5 sõitma, siis oleks vaja kepsusilmad. Kepsud nagu nii on 40 starti ja uued. Siis paneme vähe tummisema silmaga kepsud. Jep. Suurem turbo. Ja hakkab tulema. Seal seda. Gaas tehti ju Ameerikas. See on nüüd tehtud ju tutika stoorikust. Ei ole ka mingisugune oht, et seal oleks mingit mikropragu või mingi täda. Jah, see on täitsa uus ja läks kohe otse CNC pinki ja porditi ära. Kui see hindab pordi kvaliteeti hästi? Päris head töötajad küll, jah. See üldse nagu ilusti nagu on näha, et käsis on kõik teravad äärad ära freesitud pärast, eks ju. Ei ole nagu pool vabrikat? Ja siis on kõik need, kuna sellele plokile läksid suuremad kaanepoldid ka, siis need kohad olid ka kõik ilusti ära tehtud, et oleks seibidel ruumi, poltidel ruumi. Et selles suhtes väga hästi tehtud. Vägev. No nii. Mootori omanik pidi ka kohe varsti tulema, siis peab vaatama. Ahah. Oota, te saite rulli valmis või? Jaa, rull on valmis. Siin lihtsalt tõi nüüd tugevama poldi. Jah. Et paneme igaks juks tugevama poldi. Et praegult on see 8-8 ja nüüd tuleb 12-9. Eile õhtul veel Tõnniga siin 10 paiku või midagi sükest, me arutasime veel nukakraade. Panime need praegu hetkel paika ja siis teeme esimesed testid ja vaatame, kuidas toimetab.
noh, esimest korda on nüüd õige mootor ka vahel. ilus vaadata. Ja nüüd on õige vaadata. See on jah, vähemalt loodame, et see ei tule välja sealt niipea enam. Jaa, hooaja lõpus alles, kui Hoolduseks läheb. hoolduseks läheb, jah. Kuule, too nüüd see paagid, värgid, pane ka külge ära, siis saame käima. kõigepealt rattapall ära vaja. Ratad kinni. Rattad kinni ja tule.